Быгиысь нылпиос песянай-песятайёссылэсь, анай-атайёссылэсь шудонъёссэс сцена вылын возьмато. Фестивальлэн кылдэмез ик со луэ: нылпиослы ӵош шудыны, эктыны, кырӟаны нимысьтыз инты кылдытон. Туэ гуждор калык куспо инлыкен ялэмын вал, но пиналъёс шаерысьтымы гинэ вуизы. Ми витиськом вал куноосмес мукет регионъёсысь но, но озьы луиз, что регионъёсысь куноосмы лыктыны ӧз быгатэ, транспортын проблемаос соослэн возникли. Алина но Зоя Бурановаос школаын уг дышетско ни, фестивале пичи эшъёссылы юрттыны вуизы. Нылъёс куинетӥ классысен арган кысканы кутскизы, озьы ик дышизы шуг гуръёсты но шудыны. Выступать карыса ветлӥськом ини табере. Народный артистъёс. Гран-приос, призъёс, всякие местаос, постоянно первый инты бичаськом. Так что третий интылы рассчитывать ум кариське. Везде первый гран-при. Шарканысь арганчиосты воштӥзы Кизнерысь пичи усточиос. Туэ фестивале 16 коллективъёс пыриськизы. Удмурт фольклорен ӵош нылпиосын возьматэмын вал пор но ӟуч калыкъёслэн вашкала узырлыксы. Замечают меня девки, я хожу в зелёной кепке. Ух, какая моя кепка, завлекает девок крепко. Шудон фольклорын асьтэ ветлыкез сямен, артист сямен ещё котыр пасянь возьматыны кулэ но, ну, тыршим, мед маскаръяськозы, мед кызьы улонын луэ шудонъёс, озьы ик мед луозы. Шумсектэн но пумиськимы, нылпиос выразительно но лыдӟыны дышемын, а со веранъёсты, шундылы вазиськонъёсты, со вераськоназы уг куто ни но, ударенизэ но шонертэм каро куддыръяз. Но ӵапак та выллем ужрадъёсы пыриськыса ик пиналъёслэн мылкыдзы ӝутӥське, уго соос ог-огзылэсь адӟем каро, асьсэды умойгес возьматыны тыршо. Соин ӵош мукет калыкъёслэн вашкала шудон сям-йылолъёсынызы тодматско. Тон вуид-а ни, тулыс, мар ваид милем, тулыс? Шундыё нунал ваи, будыны кужым ваи. Борис Петров, Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Иворъёс».